Herkese selam arkadaşlar diye bir YouTube giriş yapancı. Tabii ki odada böyle maskeyle dolaşmıyorum. Karantina odamda biraz sıkıldım ve neden odamı size göstermiyorum dedim. Şimdi öncelikle ben Fransa'dan dün döndüm. Orada Erasmus'la Eylül'den beri oradaydım. Dün Türkiye'nin oradaki Türk konsolosluklarına gönderdikleri son uçaklarla oranın saatiyle 12'de, Türkiye saatiyle 14'te döndüm. Neden döndünüz diye sorarsanız tabii ki orası uzun mesele görüyorsunuz. Fransa'da koronavirüsün etkileri çok hızlı yayıldı. İtalya gibi e, ölü sayısı en son 140'larda bir şeydi. Türkiye'de olduğu gibi orada da okullar tatil edildi. En az 15 günden de ama daha da uzun sürmesi muhtemel. En son yurtlarımız da bize artık uluslararası öğrenciler için kendi ülkelerine dönmelerini bir teşvik etti. Çünkü dün öğlenden sonra zaten Cumhurbaşkanı Macron'un açıklamasının ardından 15 günlük bir karantina ilan edilmişti. Sokağa çıkma yasağı indi. Sadece sokağa bir belgeniz olursa inebiliyorsunuz. Ve yemek satan ve yani marketler ve eczaneler dışında kafeler, sinemalar, her yer kapanmaya başlamıştı. Bu yüzden artık uluslararası öğrenciler için de daha güvenli bir ortam yaratabilmeleri için eğer bir şansları varsa kendi ülkelerine dönmeleri tavsiye edildi. Bunun ardından biz de doğal olarak biraz telaşlandık çünkü Türkiye'deki durum Fransa'ya göre biraz daha iyiydi. Fransa'daki ölüm sayısı dediğim gibi 140'ın üzerindeydi. Biz de öyle bilet bakmaya başladık fakat biletler cidden pahalıydı ve Fransa'dan Türkiye'ye gelme şansınız yoktu aslında. Uçuşlar olmuyordu. İsviçre seçeneği vardı fakat bilet fiyatları cidden pahalıydı. Türkiye'nin sonra konsolosluğa gönderdiği uçakları o olanağı duyunca biz de oraya başvurduk. Bana en yakın olan konsolosluk Grenoble'da okuyordum. Lyon'daki konsolosluğa, Türk Başkonsolosluğu'na başvurdum. Sonrasında zaten gün içinde Türkiye uçmam için gerekli olan belgeleri doldurdum. Konsolosluktan gece yarısı bana haber geldi. Salı günü yani sabah 7'de Lyon Havalimanı'nda olmamız şeklinde. Benim zaten bavullarım hazırdı. Bir şekilde otobüsü baktım ettim. Lyon'a gittik. Orada biraz bekledik. Uçak için herkese fix bir fiyat vardı. 150 euroydu. Ödedik. Öyle uçuş güzeldi aslında. Uçuşta sadece uçuş sırasında bir kontrol oldu. Bir ateş kontrol oldu. Orada ateşim iyi çıktı. 36 idi. Zaten başka bir semptomları da taşımıyordum. O şekilde yaklaşık 3 saatte İstanbul Yeni Havalimanı'na vardık. İndiğimizde uçakta 10 dakika beklememiz söylendi. Çünkü dışarıdan başka bir sağlık ekibi gelip bize tekrar bir kontrol yapacakmış. Ama gelmediler. 10 dakika bekledik. Sonra valizlerimiz indi ve bize 2 tane büyük otobüs gelmişti. Valizlerimizi alıp otobüslere yerleşmemiz söylendi. Sonra çok tedbirli bir şekilde otobüslere bindirildik ve polisler ve ambulanslar eşliğinde tam bir konvoy şeklinde Florya'da bir kız yurduna getirildik. Gelirken tabii ki insanlar otobüsün içindeki herkesin maskeli olduğunu görünce bizim koronada olduğumuzu düşündüler. Yurt dışına geldiklerimizin biliyorlardı büyük ihtimalle, haberlerde falan söylenmiştir. Böyle değişik tepkiler de aldık aslında. Bazı görenler fotoğraf çekiyordu, bazı görenler kaçıyordu. Bir ara önümüzü kesmeye çalışanlar bile oldu. Ama polisler sayesinde atlattık. Dediğim gibi Florya'da bir kız yurduna geldik. Herkesin odası zaten önceden belliydi. Aile olanlar bir odada kaldılar. Birbirini tanıyamayanlar tabii ki herkes tek başına kalıyor. Öyle dediğim gibi herkes tek başına kalıyor. Şu anlık bir dışarı çıkma iznimiz yok. Belki kantin açılırsa olacak. Yemeklerimiz de odaya geliyor. Odada bize her şey sağlandı temizlik açısından. Böyle ben 7 kişilik bir odada tek başına kalıyorum. Şöyle bir odamı göstermem gerekirse dediğim gibi 7 kişilik bir odada tek başına kalıyorum. Böyle Florya'dayız. Dışarıda birkaç polis var. Böyle zaten öğrenciler tüm eşyalarını almışlar, gitmişler. Odalar temizlenmiş bir şekilde bize bırakıldı. Ben böyle yatağın başında, tabii ki en çok lazım olan şeyler: antibakteriyel bir jel, olmazsa olmaz kolonya, ıslak mendillerim var. Böyle laptopum ve bazen kitap okuyorum. Stephen King hayranları yoruma bekleniyorsunuz. Böyle. Çok bunları şimdilik henüz açmadım, bavullarımı öyle yerleştirdim. Burada bir koli suyumuz var. Böyle tuvalet kağıtları, mutfak peçeteleri bugün verildi. Burada birkaç bir şeyim var. Dolapta pek bir şey yok. Zaten yemeklerimiz odaya hazır bir şekilde geliyor. Ve sonra çöplerimiz toplanıyor. Burası kapı.
Şöyle bir dışarıya bakabiliriz. Zaten gördüğünüz gibi kimse yok. Burası da banyo. Banyo ve tuvalet de odanın içinde bulunuyor. Şu şekilde. Böyle odayı bir göstereyim dedim. Çünkü neden olmasın. İşte benim karantina odam böyle. Umarım siz de kendinize iyi bakıyorsunuzdur. Çünkü özellikle yurt dışından gelmiş biri olarak durum cidden ciddi. Ve cidden kendinizi eve kapatmanız gerekiyor. En azından bir süreliğine bunu kendiniz için ve çevreniz için yapmanızı öneririm. Böyle. Bugün benim 2. günüm. 14 gün daha buradayım. Umarım sağlıklı bir şekilde çıkacağız buradan, bakalım. Ama ne demişler? Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. Ama şimdi ölürüz kalır. Siz yine de bu videoyu takmayın. Çok büyük konuşmayalım. Başka da video beklemezsiniz umarım. Yani bu çok zor bir işmiş. Neyse. Hadi bakalım. Evde kalın. Güvende kalın. Ben biraz acıktım. Biraz. Yemeğe bekliyorum. Hadi tutmayın beni.